Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta than abangpi Morom Phangchopi pensi birta nangpaklang pon-ikpo. Pini pherangke pen nangpale birta arjupon pame sinang. Patumi 28 arni porphai 7 apor malom pen KSA Jameson Timung aro atum pen Jirikindeng KSA branch pen patirpi ponsi metheng tom ot krai pen ongdung armu kachejeng ponsi song throk hile ke-ot risim kangtang asong atum kedamtang September 4 arni Monsan alamdon chetoklo. Monsan alamdon kachetok apot KSA ahin penta chorolo. Sita sub clause 2.3 along 10 seat open for all community pu abang ning ingsamse lapen komantu ne Karbi lo charli asong ahin pen ke chedondun thekthe lapen labangso clause jongsi remove me pulote Karbi Anglong Autonomous Council si adai che-en nangji pusi KSA Jameson aro Hamren District Committee President Ramsing Tokbi pen pherangke angno jaipon. News Desk Report, TK News. MoS clause 2.3 batil karo. Batil karo, batil karo. MoS clause 2.3 batil karo. Batil karo, batil karo. Dabi puron karo. Puron karo, puron karo. Dabi puron karo. Puron karo, puron karo. আমাৰ দাবী মানিবই লাগিব। মানিবই লাগিব, মানিবই লাগিব। জয় চলিছে। চলিছে, চলিছে। চলিছে, চলিছে। Asong ahin pen pini nelitum ladak pen leke chengkello, nelitum nangchengbomlo lapen pini nelitum ladak pen ansose nelitum along kaprek kaprek din sami nelitum labangso MoS jasemet pet labangso clause jitu 2.3 abangke nelitum ahin pen ning samsi lapen chekroi thekthe lapen Karbi Anglong arat aphan abangke lake isi phere meme, isi dangerous alo, lasi nelitum labangso pini ladak Karbi lo charli asong ahin pen sami nelitum pini labangso rally pado nangkoklo. Aphrang abangsi jongsi nanglitum ka-demand, nanglitum kehang ason, nanglitum authority atum klemkledet pulo tangte nanglitum aphrang abangsi kopilo klemji? Oh, nelitum Karbi lo charli asong, nelitum a-district tin pusitame nelitum chesong ponji lapen Central Committee pen chesong ponji lapen pini labangso nelitum dak Jirikindeng along ladak lason nelitum pini torch light procession lason det kali, nelitum metheng tomar muchijeng along kaprek sami padolang lapen public rally sami nelitum padolang. Labangso MoS clause 2.3 labangso peprai pitik abangke nelitum Karbi lo charli asong pen abangke nelitum abangke chesong ponverji lapen che la peprai pitik abangke nelitum Karbi lo charli asong pini ansose ahiring takrang pen sami chesong ponji lapen labangso kachesong along jongsi konane kanahok dokok, nelitum labangso nelitum kanahok dokok pulote Karbi lo charli asong ahin pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen KAAC aphansi nelitum abangke adai che-en pusi nelitum pini labangso nangtum media athengno pen nelitum aphan nangpachinidunlo. Kedamtang arni Chokihola angkang Upper Doigrum arong along karlitang Sobita Hansepi lapen Anisha Ingtipi atum aphan apran karmutkang abangphu aphan neplong lapen alangsi pathiveklo pu amethang angho pen ningjeponlo. Thonta haber theklong lo. Amat ke ne, ke ning matha rong ne methang aji chininedetlo amat. Sobita aphan bang pathi bang achoi blok jok amat. Aphuphung hen mar long long patong klak klak da. Amar long bang phur jok, arlong bang kangthu son patin nang pu. Amat phur jok. Anke Anisa tang theklong lo ma laphan ta amat lang parbi pen pathilo. Amat ke pathilot pen kachephere thu ke kekat lok si ne ha thak chedang. Anke tendon malong no mendam long ke choi sing choi ponlo. Pen bang chepacham bok lo amat damjuilo anke netum bang thong ke malong bang chainong vanbom aphi phi anke netum bang damlo. Tendon ta hem chedamlo, ne ta hem chedamlo. Ke malong ta hem chedamlo, alomso an chechodamlo. Ke volleyball pathu ta pathudun haihedetlo kaphere. Alom lom de pathudun palong ote pathudun de. Kopisi ne methang chechinedetlo pathilot pen amat. Anke lapen la sar atum nangpondet pen. Anke ha thana along ne sar atum nai ther chot hai nangtum lo de pu nai ther kachepi kaphere ma ajo sar atum ba. Em a ok an nangpi-et pen mek jang adim nangphen phen hai nangbonai pilo. Anke ne bang nangkajuilo, ma nangkajui pen ikeng pen loksi dam ke ajo ma ha rit na damjui ma rit loksi do. Ma monit avelo te rit si dopo, mendu monit dolo te habe si dopo. Lapulo ama ni ne ni thom ne aphi lo anke ikeng pen vangbom ma pini an bilai kedam kam chiri dam pu kedam anke ama anke kam chiri dam pen kedamlo. Ama anke KSA atum ne mane sitame nangnepdun cheklo kam de chetlo. Ama sar nama hang long papon de long pini. Nangtum nang-arjulong anke ahok alam nangchethan non nangpathi the. Nangreng sose pu nangtum nangpulo anke ahok alam nangchethan daklo la-an lo. Sobita Hansepi আৰু আনিছা ইংতিপি তাক কাৰণে হত্যা কৰা মানুহ কালপ্ৰিট জনৰ নামটো কোন হয় ছাৰ? কেলভিনছন ৰংপি। কেলভিনছন ৰংপি ন? এইটো একে গাঁও আছিলে সিহঁতে। কোনদিনাখন এইটো তাৰ কাৰণে কিবা 26ত, 26 ছানডে দিনা। তাক দিনত বহাইছে। 26। আৰু এতিয়া বৰ্তমান ক'ত লৈ গৈছে? তেখেতক হেৰি, জুভেনাইলৰ কাৰণে আমি অবজাৰভেশ্যন হোমত ৰাখিব লগা হৈছে যোৰহাট। আৰু তাই সুবিতা হানচিপি আৰু আনিছা ইংতিপি দুইজন কাৰণে এইটো পষ্টমৰ্টম ৰিপৰ্টটো কি দেখাইছে, ছাৰ? PM ৰিপৰ্টটো আমি পালোঁ, কিন্তু ৰেপ হোৱা নাই। ৰেপ হোৱা নাই। এজন ড্ৰউনিং হৈছে, এজনটো মাৰ্ডাৰ ক'ব লাগিব এতিয়া। তাৰ লগত লগৰীয়া আছেনে নাই, ছাৰ? নাই, নাই, সি অকলে, নিজে স্বীকাৰ কৰিছে, সি অকলে। সি অকলে আছে ন? এতিয়া যোৰহাট থানা কিবাতে আছে ন? হয়, হয়, অবজাৰভেশ্যন হোম বুলি কয়, যোৰহাট। এইটো বৰ্তমানতো কি, তাৰ কাৰণেতো 18 বছৰতো হোৱা নাই, সেইকাৰণে হোৱা নাই, হোৱা নাই, অ। 16 বছৰ, 16 বছৰৰ কাৰণে আমি 18 বছৰ হোৱা নাই। হয়, হয়। সেইকাৰণে এই ডিফু কোৰ্টত, কোৰ্টত আমি প্ৰডিউচ কৰিব নোৱাৰোঁ। এইটো জুভেনিয়েলটো আমি, জুভেনিয়েল বৰ্ড থাকে আমাৰ মেজিষ্ট্ৰেট, এই juvenile justice board থাকে, তাতে আমি প্ৰডিউচ কৰিব লাগে। কেলভিনটো ক'তে পাইছে? মাঞ্জা, এই, চৰি, ডিলাই। ডিলাই। ডিলাইতে পাইছে। Non malom Volongkom Aji along kejui kelang adim kachethangklong Volongkom Aji along kedo dolong keding arje kemepik lake Langpher MAC Ramsing Timung kabor-ipik pen ajok. Lasi Karbi Anglong arat do-an ta nangjui tame bonta kecho ahormu hai bang vartap jamji aphansi kachiningrilo. TK News pen pini abirta lapu-ansi kangton pon iklo, kardom.